Москватәи 27-тәи атуристтә фыргақәҵа Урыстәыла еиԥш адунеи зегьы аҿы зымҽха кыдбаау афорумқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иара есышықәса имҩаԥысуеит, ҵыԥх заҵәык апандемиа иахҟьаны изалмыршахеит. Аԥсны акәзар, хәынтәуп ари ацәыргақәҵа иалахәуижьҭеи, апавилион Аԥсны иаҳа идууп, хыԥхьаӡара рацәала ауаа аднаԥхьалоит. Сынтәа аделегациа анапхгара аиҭоит атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Уи аилазаараҿы иҟоуп ахәаахәҭра ааглыхратә палата, аилазаара Амра International, атурист маҵзурақәеи асасааирҭақәеи аԥсшьарҭа ҩнқәеи рхаҭарнакцәа. Аԥышәа ишаанарԥшуа ала, ари аҩыза афорумқәа аҽрылархәра алҵшәа бзиақәа аанашьҭуеит, еиҳарак иаҳтәыла аӡыргареи аимадарақәа рыбжьаӡареи аус аҿы. Иахьа иаҭааит ҳастенд аус ахьауа, даара ирацәаны ауаа. Урҭ даара аинтерес рымоуп Аԥсны аҳәынҭқарра захьӡу, насгьы иахьыҟоу, ишыҟоу, насгьы иҳамоу ус зуа афирмақәа рахь. Ара иалахәу ҳатуристтә отрасль иазку афирмақәа даара алҵшәа иӷәӷәаны ироуеит, избанзар абри имҩаԥысуа ацәыргақәҵа имиджтә характер амоуп. Афорум аусура актәи амш азы уи даҭааит Урыстәыла атуризм азы афедералтә агентра аиҳабы Зарина Дагузова. Хаҭала дахьнеиз апавилионқәа иреиуоуп Аԥснытәи. Лара дрыхәаԥшит ицәыргақәҵаз аматериалқәа, ргьама лбеит аалыҵқәа. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи Урыстәыла атуризм азы афедералтә агентра аиҳабы Зарина Дагузовеи уаанӡатәи реиԥылараҿы ирзааҭгылеит аусеицура азҵаарақәа. Лара иазгәалҭеит Аԥсны ҷыдала ишылзааигәоу лхаҭа ауаԥс жәлар дахьырхаҭарнаку азы. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны аусеицуразы амеморандум анапы аҵаҩын. Аԥснытәи ахырхарҭала раԥхьаӡа аусура иалагаз иреиуоуп агентра Аҟәа Абаза. Дара есышықәса ари ацәыргақәҵа рхаладырхәуеит. Аԥсны атуризм азы апотенциал ду амоуп ҳәа иԥхьаӡоит агентра ашьаҭаркҩы Денис Чачхалиа. Еиҳагьы актуалра аҵоуп абри иахьатәи аҭагылазаашьа, апандемиа иахырҟьаны иҟалаз, иара усгьы адунеи аҿы кризис ыҟоуп, аекономикатә кризис. Убри аҟнытә иарбан темоу иуҭаху аекономика аганахьала, акымзарак узыҟаҵаӡом анализ, аналитика, анализ ҟоумҵакәаны. Убри аҟнытә аилкаара, аԥша иахьасуа еилукаарц азыҳәан, ҳаԥхьаҟа иҟалаша аныррақәа иҟало егьиуа еилукаарц азыҳәан, хымԥада абра ауаа, атуризм знапалаку шәареи лаԥшҿаԥшы, аинформациа еимданы алкаақәак ҟауҵароуп. Шықәс 30 рзыҳәан кагьакәӡам, атуризм ҳнапалакуижьҭеи хацзыркызгьы ҳара ҳауп, аха аамҭа убыс, аҭагылазаашьа убыс лассы-лассы аҽаԥсахуеит, есымша абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа урылахәызароуп. Ацәыргақәҵа аҽалархәра ихымԥадатәны ирыԥхьаӡоит атуризм аҿиараҿы ақәҿиара дуқәа змоу атәылақәа, иаагозар, Мальдивы, Таиланд, Бырзентәыла, Ҭырқәтәыла уҳәа ирацәаны. Иара убас ацәыргақәҵа алахәуп Урыстәыла арегионқәа зегьы. Урҭ рыбжьара Аԥсны аҟазаара иацу ахыԥша ҳаракы еиԥш аимадарақәа рыбжьаӡара аусгьы даара иацхраауеит. Традициала Аԥснытәи апавилион хыԥхьаӡара рацәала ауаа ҭаауеит, ҳәарада, уи маӡасгьы иаҵоу аԥсуа сасдкылара ачеиџьыка ауп. Арахь имҩахыҵуа зегьы агьама дырбоит Аԥснытәи аҩқәеи ахаамыхаақәеи. Иаҳхысыз ашықәс ауадаҩрақәа шацызгьы иаанарԥшит Урыстәылатәи атуристцәа ҳтәылахь азҿлымҳара ҳаракы шрымоу. Ас еиԥш иҟоу афорум дуқәа ирыбзоураны аимадарақәа ҿиоит. Аԥсны ахыԥша адунеи иалаҵәоит. Нона Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра, Москвантә.